صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Phare momenti oleske ale. Nasvalo ki postela o Muhammed našti te uštel. Temperatura e Resule bari isi, pharipe ki duša sahabenesi. Adžikeren o sahabi e Resuli mami te ikljovel. O Resuli e Ebu Bekre ka bičhalel. Našti o Resuli ko pre te uštel. Našti o Resuli ki bul te bešel. Avela Fatima rovindo oleste. Rovela i Fatima oleskere haleske. Fatima o Resuli vikingja la. Lake ko kan nešto o Resuli šepnongja. I Fatima sandili hem rovgja. A pala ko odova i Fatima vakergja: Mo dad ka preselinel, vakergja, odoleske rovgjum. Prvo so ka resel le sijum me, odoleske posle ma sandilum. O Resuli po šero e ašake ko kolin mukhlja. Hem odote pi plemenito duša o Muhammedengja. O Omeri bari panika počmingja te vazdel. O Ebu Bekr e Omere počmingja te smirinel. O Resuli, ako mulo o Allah tano dživdo, o Ebu Bekr phengja. Pherde asvencar odova nakhavgja. Alo Ebu Bekr Resule te dikhel. Ko čekat o Ebu Bekr e Resule te čuminel. Ja Resulallah, dživdo čačipaske but šužo sijan sine. Ama akana, ja Resulallah, panda pošužo sijan. Amaro Resuli akava sine. Taro Allah rahmeti amenge sine. O Allah sar rahmeti amenge ole mukhlja, sar primer životoske amare Resule amenge dengja. Odoleske, akala kratka nasihatija nasihati nek ovel. Te šaj amaro Resuli amenge najmanglo te ovel. Čačipaske ov amen sikavgja sar te živina. Čačipaske ov tano sebepi amen tari temnina te ikala. Adaleske sarine poslušna e Allaheske oven, hem poslušna e pejgambereske oven. Ma odvinen maškar ko Allah hem ko pejgamberi, soske adava tano nešto so Allah kergja le amenge farzi. O šunibe, o obožavibe e Allahe, hem o pokornost e Resuleske nikogaš ma odvinen. Se čačipaske odova baro pharipe sarine amen ka snosina.